Iya! Terlalu panjang, weh. Masuk. Masuk. Iya, dia bilang masuk. Dapat tuh. Iya, Mang. Dapat. Yang cari jam makan tempo-tempo. Panggilan sapa, Bang? Yang cari jam makan tempo-tempo. Di bawah. ada ampun. Cari jam makan kapan? Haji Tahyun, eh. Haji Tahyun. Dia belum. Mas, Mas, ketua lobang saja. Mas, ketua lobang, ka? 3, 4. Ya, Irama. Akang su ada. Su ada pala, akang su ada pala-pala. Kaya deng anak Ponorogo bagitu. 3, 3. Su ada. Out, out, out. Iya, ini. Akhirnya tadi malam. Bukan televisinya ada dua. Iya, tapi dia seng mo nonton yang di sana, dia mo nonton yang di situ. Di kamar. Iya, dia tar mo nonton. Mo nonton yang katong nonton di kamar. Baru yang apa? Yang nonton yang kita tar mo nonton. Iya, itu mo nonton. Sudah, sudah. Mo nonton hari ini, mo besok pagi mo bermain lai. Ih. Pagi tu, hari ini kita tu nonton, kita bukan bermain. Babak pertama ya, siapa ketemu bermain? Kalah kedua di pala, ketiga di pala. Oh, di pala. Iya, iya. Semifinal lai ini. Yang pertama itu Kapan? Wildan lolos. Ini main depan Sabla lolos. Wildan kas kalah dari Tata. Iya. Bola su bagoyang tu e. Ih, babang tempo hari ini abang e? Biasa lari pagi dulu. Oh iya, Ujang, betul. Lari pagi, mas. Itu bisa lari, lari betul. Tadi apa dia? Ada putih tuh. Kan itu bisa lari. Teknik itu mesti kuasai akang tu, apa tu? Su hafal akang sudah? Su hafal. Su hafal. Justru katong manga di blakang ini, katong bisa tau kata pola bagemana, dia pola. Teknologi semua. Otomatis ya. Kemarin pertama hari itu menang, dia sudah berat sekali mati. Malam itu bermain paling berat tuh, kita juga main tuh. Dan dia deng siapa? Dia deng siapa? Dia gandeng Victor. Ai. Gandeng Ai. Lawan Kasianto. Ih, dia berat sekali. Eh, salam. Apa? Gimana? Baik, apa? Baik. Baik. Lawan Mas Yanto deng itu. Tapi dong menang. Mas Yanto kalah. Ih, Mas Yanto kalah. Kalah kah? Lalu. Yang pertandingan ini. Keras memang. Ijal, coba kanor di rumah. Yang siapa? Ijal ni. Oh, yang kamu? Iya. Sadap. Masuk, eh. Lebih baik itu tadi Abang Iwan. Lama lagi. Kan dia gandeng itu, yang kawan saya tadi. Pasti. Lebih baik katong maeng, man. Saya deng Didi kan. Seng bagitu lu bakanal beta lai. Iya, lu kesal itu, tapi beta deng Abang Iwan itu katong maeng lama lai. Baru tardengar-dengar, belum. Katong dua di sini sorong, Mang, ce. Hah? Katong dua di sini sorong. Tinggal dong tiga mau beribu. Itu jam lai. Kita buka ini kos kaki jua, jua. Dia mau jadi kenapa? Kita buka kos kaki. Dia masuk. Beta selalu aja. Coba sama dia, Pak. Tapi memang itu sana memang senang, memang senang. Bagus, eh. Iya, lu mampus itu, Pak, ya. Makanya dia mau mampus sih. Terlalu amat nih bermain nih. Kata orang lain, kata orang lain bermain lai. Itu doang, Bang. Ana kasi kesempatan par ana pung partner to, yang senior. Iyo, abang senior dolo. Iya, hei. Yang muka reket. Anak muda, anak muda batul. Se nanti beta latih dia. Beta latih se nanti di Waihau dia. Pagi-pagi bangun subuh-subuh. Tiga kali, empat kali. Hari Sabtu bermain, hari Minggu bermain. Talamu tabira-bira. Woi, Bang, jang belum minum. Bang? Omong, seng maeng ka? Seng maeng lai? Seng maeng? Oh, iya, seng. Bala, Oman. 41. Ya Allah. Jus. Nanti itu, nanti itu, pertama dari sana. Saya sudah nonton. Sini, abang main dulu saja. Abang kan partner itu kompak. Hah? Apa ini? Caca. Mau. Au, tetap au. Caca. Woi. Jang talalu manis, e. Jang talalu manis. Hah? Coba. Teh muda, teh muda, jang talalu manis. Iya. Out. Dua bola lagi. Kalo itu langsung tuh, kalo dia. Hah? Kalo itu Ih, paling lama, e. Sama. Bola kesabaran, e. Woi, ini peluang, peluang. Ih, lama ini. Masya Allah. Ya, Bang. Wasit, berapa wasit? Berapa? Sana, sana. Wih, memang.